Амар мэндэ! Хэжэнгын дунда һургуулиин 9-дэхи «А» ангиин һурагша Базаржапов Ардан. Танай анхаралда минии зохёоһон шүлэгүүд. «Үшхэйтэмни, эжымни». Үшхэйтэмни, үндэр һэбхеэн, үлзытэ, залаата, үргэлтэй һайхан Шулсаана. Уулы ехэтэй хадануудай дунда үлгы мэтэ оршодог, үлзы минии тоонто, үнэр баян Үшхэйтэмни. Хурьгад, Хэжэнгэ голнууд, Ахангай, Ажалша, арад зоной нангин шүтөөн, хэтэ мүнхэ Жаран хашарай субарга, алтан толи мэтэ ялардаг, ара таладаа дасантай, алдар солото Үшхэйтэмни. Хэжэнгын голой эрьеэр, хойто урда бэеэрээ, бургаастай заха шэбэр. Хэшэг ехэтэй тала дайдаараа хони малаа үдхэһэн. Бэрхэ бэлигтэй зоноороо олон, буянтай минии Үшхэйтэмни. Эжымни. Эжымни намда үнэтэй, эжымни намда туһатай. Ехээр намда хандан, эрхээр намайгаа үндылгөө. Эжымни намда сэнтэй, эжымни намда хайратай. Бэрхэ һайнаар һуран, буянтай ашыетнай харюулхаб. Элбэг дэлбэг гартай, урин налгай абаритай, ори ганса эжымни.